الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jari mga umat Islam, palanggungan sing kami, insyaallah subhanahu wa ta'ala, aun pengajian nato na isab, habihayaon waktu, amunain waktu pagbawak sing kita niyo, asab sin waktu ini maaw na antara na to imparsugpatan da hindi naman halaw man sing gumi ini sampai paadlaw ka na kana insyaallah subhanahu wa ta'ala pasalan sin pag patumtumpya tumtumiha antara na to amuin ini dihilan kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala sabab hasupaya inamuk-pamuk din kato tanyo, maka tumtum, in nalulupa, in mga sila naliligap, makabalik pa Tuhan na to Rabbul Alamin, na labi luwa na hajaman na to ini, in kahalan sin gumi ini, laung talimangkap na in kahalubiluhan, halaw man sin dunya ini. Na yung mga pakaradyaan ini beta kato sin Allah subhanahu wa ta'ala zahara al-fasadu fil barri wal bahar bima kasabat aydin nas. Limangkap na in kajuljanaan kahiluhalaan halaw man sing gumi ini in parsababan niya ring hakakahinang si manusia. Na in mga ini katanta namikyan beta harukay ng ayat وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فِيمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. Suratul Syura ayat 3. Doon ha ayat ini mga kataw tayo manghuran ha kami Islam biyayta katusin Tuhan na to Rabbul Alamin wayroon musibat atawa wayroon uno-uno na kasatuan jumatu. Alaw man sin gumi ini, labi luba na tuod kasatuan jumatu. Harap pa ujut pamaranan sin manusia, alta nila, iban kaaw anakan nila, iban na sin mga kaugan nila, kalasahan nila, inyan bunga sin kakahinang sin manusia. Sumagawa in malaggo, mahal ka dahing hakatan, amo na in pag-ianon sirrul aya, kahinapusan, aruhulan sin ayat tinilong sin Allahu Ta'ala, wa ya'fu an kathir. In Allahu subhanahu wa ta'ala, masi dimirihil kamaapan sa taod-taod, ha mga sila amuin tumayma, magbalik pa Allah subhanahu wa ta'ala, hamanga sila amin nakasiha daing hatiranan sinagama sin Allah subhanahu wa ta'ala in mahal ka daing hakatan magbalik sila magad sila roon hatiranan liabayan sindaak sin Allah subhanahu wa ta'ala amo na impamho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ayat ini biyaitaan kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala
In mga kauugan si manusia, mahal nga kanila, daing hapar sa baban, sin amuin kakahinang nila, na inini amuin hinang napauna nila patuhan, sa sumakawa misan payad to na hinang nila si mantok pa, siring langit, bang sila mangayo kamaapan pa Allah subhanahu wa ta'ala, wayroon pagduwarwa, inyan maapon sila sin Allah subhanahu wa ta'ala, ha doon ha ami aturan biyeta sin pamho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Batlong sintuhan na to Rabbul Alamin, ha ayat ta suratu Ghafir, walau yuakhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbah. Bang hadja sin Allah subhanahu wa ta'ala biya mga hinangun niya intumu sin kakahinang si manusia hababaw sing gumi ini tumup kanila labay ring haamin limiula kadeng hatuhan na to Rabbul Alamin biyeta sin Allah subhanahu wa ta'ala rihay ni wayroon misan hambuok karaakan magpanaw hababaw sing gumisin ini guminiya. Bang hadja, patupan sin Allah subhanahu wa ta'ala in kakahinang si manusia halaw man sin gumi ini. Na ayan, nakatutan nyo in suwi-suwi sin ingredients na jima to halaw man sin hula, amoy in subay na to ini, pag inu-inu, patiap-tiap ginhawabaran na to, amoy in magbalik kita niyo patuhan na to Rabbul Alamin. Labi-lubaan na to, di nahati ko minsan mabot ko haanadlaw in ini bulan mulya, yari na isab, nanibaw ka to taniyo, haamoy in pila adlaw rakomanding habihaon, in kagunahan na to magbalik pa Allah subhanahu wa ta'ala, sampangon na to in bulan ini, sin pagtaubat pa Allah subhanahu wa ta'ala, pagpatisuok pa Allah subhanahu wa ta'ala, magbalik himinang sinpiang daakan sintuhan na to Rabbul Alamin. Karena in Allah subhanahu wa ta'ala timatakad kato tanin. Inyan biyaita kato sin Allah subhanahu wa ta'ala haruhay ngayat. وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ. Alingkat-tingkat ayat. Katarangan sin lasa, iban sin, ulung sin Allah subhanahu wa ta'ala haipon niya. Laung sin sila mananapsir, in ayat ini. Tiyatarang sin Allah subhanahu wa ta'ala ing kasampurnaan sin karamat niya. Iban sin luag, sin amin dayaw niya. Ulong niya, hatuhan ini ipon niya. Biya sin biyeta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In Allah ta'ala labi in kasi niya haipon niya. Dayin sin lasa sin ina haanak niya. Amo yan. Hati niya sampurna in kahanunot sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo inti matagad tumayma sin pagtawbat. Sin ipon niya. Amo in imaksod doon hayaon karna niya. Karna sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hati niya amo na yung pag-ianon. Tawbat an-nasuh. Amin tawbat wayroon na laung ta bibingan maun pa amin kasatuan di kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karena laung niya intuhan na to Rabbul Alamin yakbaluha ba'dama in'aqadat sababan lil halak. Amin doon hayaon taymaon sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga katantan pagtawat sin ipon niya amoy in
Uno-uno na, jimatu halaw man singgumi ini, dahing ha mga kasatuan, sibo da parkala, pagdunya-runya, iban pag-agama. Sumakawa, imahal ka, malago dahing hakatan, wa ya'fu anis sayiat. Inallahu subhanahu wa ta'ala, amuin, papasod niya. Papasod niya. In mga kangian na hinangsin, ipon niya bang magbalik harap kaniya. Wayamu atharaha minal uyub. Bukon hadyayad to papason sumagawa, sampay simbakkas sing kaayban na hinang niya halaw man sing gumi, papason sin Allah subhanahu wa ta'ala kaniya. Amo yan. Iran na si mga uno-uno parakala na hinang niya, napadyato niya. Sibu da inyaon kimugdan pabaran niya iban parugaing. Akatkala nagbalik siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo hindi niya nabalikan in nahinang niya. Amo inlaw niya in siya yaon makabalik siya. Patuhan Rabbul Alamin, doon hadarat sintuhan Rabbul Alamin halahum pamarira. Sintuhan na to Rabbul Alamin. Kaannahu ma'amila su'an qat. Biya in sa kaula-ula in siya way nakahinang dusa. Den katagna. Bang in pagngayo niya kamaapan pa Allah subhanahu wa ta'ala wayroon na haliw-liw. Bihan. Naray nga sabab yadto, pagkaristahon na kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala, in nahinang niya kasatuan, bat inyaon piyagtaubatan niya matan-matan pagtaubat, wa yuhibbuhu wa yuwaffiquhu lima yuqirru bihi ilay. In yadto katantan lang niya, lumasad ang kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala, sarta inyaon tunyukan na siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, doon hahinang amuin mapatot niya hinangon na kabuhi niya. Amo yan mga katautay manguran, hakama Islam. Na inyan katantan, paggalaw niya in pagtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala, dahin ha mga amal sa lagu-lagu. Amuin doon haon dahin hasabab, sin kaikhlas niya. Iban, pagsabunal sin bigi jantong niya, harap pa Allah subhanahu wa ta'ala sin pagtawbat niya, amin nabista na kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala biya sa kaula-ulaway siya nakahinang dusa, doon hayaon na ini parkala doon haon daing hapar sa babansin imaksud niya kaya na tuod sin Allah subhanahu wa ta'ala na inikatan dihi katapok patuhan na to Rabbul Alamin in kahalan amin mamayta kita matan iban simbukun matan sabab laong sin Allah ta'ala hakay na po san sin ayat wa ya'lamu ma taf'alun. Iban kaya iingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala bangunin hinangon niyo. Hati niya way na to panahinang kaya ingatan na sin Allah ta'ala bangunin jatuhan sin hinang na to. So, may tasin nagpapanjari katutan nyo. Nain mga inikatan, panawag-tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala pagkataan ipon niya. Uno yung panawag-tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala pagkataan ipon niya, da'a jami' al-ibad ilal inabati ilay. Wat taubatu minat taksir. In panawag-tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala, haipon niya, labi lupa na to. Yan na magsusungsung imbulan mulya, amin bal kala-kalaan intutugbasan sin Allah ta'ala, dahin ha mga mahinang natuammal doon halawman niya, habang bayan, in kita niyong ini simusugpa tatiranan, sin kakahinang napatarang simpamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, impagpatisok na to harap patuhan Rabbul Alamin, salta pagtawat na to, daing ha mga kakahinang, amin liupas na to, na doon hay ni,
tay maun na sin Allah subhanahu wa ta'ala marayaw kato taniyo ini kitaon sin Allah subhanahu wa ta'ala doon haon hamabista in tiap-tiap pamuk din kanila matan-matan in pagtaubat sarta iban sin pagbalik pa ini Tuhan na to Rabbul Alamin yastajibuna alladhina amanu wa amilus salihat amuin si mambag in mga sila bariman bukon sadya pag-iman pa Allah Ta'ala buat malaingkan piatarang nila roon haamal salih. Pag ano na amal salih, amo na in amal nagbabatok ibansin inisara sin Allah subhanahu wa ta'ala ibansin kakahinang sin daak sin Allah subhanahu wa ta'ala pamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena yaon biyayta sin Tuhan na to Rabbul Alamin haayat sumuno ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد in sabab hangkan sila doon hantay maun na sin Allah Ta'ala yung pagtawbat nila sabab sin in sasambag-sambagan nila pa Allah subhanahu wa ta'ala amo na yung pag-iman matan patuhan Rabbul Alamin bukon sadya pag-iman matan siyaksian pasin amal nila salih amal amin kimukugdan yaon laung ta habitikan sin sara sin Allah subhanahu wa ta'ala iban hasun na sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang paralong na yung mga kafir na biyayta sin Allah Ta'ala lahum adabun syadid im mga sila doon sila halaw mansin siksa mapangsan amuin di na sila makakuha deng halaw man sin narka jahannam salama-lama ampa im mga sabar iman na doon hayan pasal sin iman nila iban amal nila amo na amal kimukugdan na amuad tuin sabab sin hikala sa kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karena in mga yaon, bistahon sin Allah ta'ala in sila ini amunain sarayaw-rayaw dahil mga ipon sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Ang paimpagbing sin ipon si mambag papartawakan sin Allah subhanahu wa ta'ala nagbing harap kaniya sarta namuasi singkatan kakahinang niya kasatuan diya babaw sin gumini na inyad to mahinang sabab amuin ini bang sila tay maun na sin Allah subhanahu wa ta'ala habiyad ting kahalan niya magsukur pa kanila in Allah subhanahu wa ta'ala syakarallahu lahum wa huwal ghafurus syakur. Karena in Allah subhanahu wa ta'ala mangampun sarta siyain magsusukur. Mangampun magsusukur in Allah subhanahu wa ta'ala. Katoy kuno yan, magsukur pa in Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo. Parahalin kita niyo laray lang namin nakahinang dosa. Sa sumakawa mahal ka dahil ngakataan. Amin nagbing nakita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Insa rayaw-rayaw di kita niyo abutan sin manahot na to halawang pagbasiat patuhan na to Rabbul Alamin amoy ninjakahan na to dahil hawakto pa wakto. Dahil hindi halaw man sin dunya ini hasupaya madawhat na to inilasayban ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala amoy laung ta aparkala ini ingkatan pakaradyaan sin Muslim na inyan katantan tutukasan sin Tuhan na to Rabbul Alamin. At sabab to iyad to nagtatakad ka to taniyo ing kamaapan man kita magbalik harap kaniya. Nabiyan yan. Naman jari biyayta dalamikyan sin Allah Ta'ala ing kajarianan sin manusia. Bang biya diin ilo paragbus nila. Ha, lauman sing gumi ini. Amin mga sila naliligap.
Uno yung biyeta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Walau basatallahu rizqa li'ibadih labagaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha innahu bi'ibadihi khabirun basir. Kita kauin biyeta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Laong sin Allah subhanahu wa ta'ala banghadya pialuhay ko kanila. Haipon ko in rijiki na magmanja sila riha babaw singgumi ini. Sumakawa laong sin Allah ta'ala. Giyaganta-ganta kura isabin, panaugun maun kanila, hakadar amuin, di hikamula kanila tuod. Labi luba, hasupaya sila makapagtaubat pa Tuhan na to Rabbul Alamin. Atin niya, amuin, maligap na sila. Dahil hapagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amin mga sila, bang mataod na in rijiki. Balabi-labihan na, di na nila magkaubos-ubusin rijiki. At sabab yan, magmanja na sila roon. Atin niya, maligap na sila rin hapagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pasal sinyaon sila hipu-hipuan sinalta. Mahita yan to. Wa akbalu alat tamattu bisyahawatid dunya. Sabab inalupon sin kamatauran si manusia, amunain mag tamattu law niya. Manginam-kinam. Sin amuin kananapsuhan nila dahil di halaw man sing gumi ini. Inda jenis na sana yung majatuha manusia. Bang mo kitaon, ingkahalan, ay ikaw na, hawihayaon, kakitaan na to na. Amuin, ha social media hadya ini, kikitaan na to na iluparagbos si manusia. Amuin, di makahin ang tiyo-tiyo-hinang, kaingatan sin dunya, inihinang niya. Mahita, mamayta siya roon. Inin na hinang ko, inin di matuka ko, di matung ako harap mari, ininisong ko harap madto, bihaning kahalan. Ini katantan pagtawakon tamatto. Ini katan pag ini lami-lami sinsya dahin di halaw man singgumi ini. Nahasabab yan, way hadjarapat. Ibalik kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala in pakaradyaan amin di niya kabayaan. Bang siya malukmus na roon hansin, napso niya hababaw singgumi. At sumakawa in Allah subhanahu wa ta'ala, pasal singka si iban lasan niya, haipon niya, masi dirihilan sin Allah ta'ala waktu. Iban sindirihilan niya, masi ini giganta-ganta niya. Walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. In panao kung sin Allah ta'ala, pasampayon pa siyusyunain himinang sulang, doon haon Allah Ta'ala in maggaganta hayan. Ang hindi niya mapalando, mahita, lasa niya. Lasa sin Allah Ta'ala haipon niya. Mahita yan to. Amunain ka, hanunot sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwan sin hikmat, dahin kaniya pakaradyaan sin ipon niya. Innahu bi'ibadihi khabirun basir. Karena bunal-bunal to din Allah subhanahu wa ta'ala tungod pa ipon niya na insiya laong ta doon haon sangat in kabasaran niya. Karena in ipon niya yaon wala nakatapok. Dahil nga Tuhan Rabbul Alamin, misan pa unuin hinangon ni. Nain mga inikatan, mga jakehatihan sing kita niyo, inggantaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, lasatuin niya, haipon niya. But biyita doon haasar, an Allah ta'ala yakul, hadis kudsi, daong sin kahibanan ini asar, inna min ibadi man la yasluhu imanuhu illa al-ghina. Aunlong niya rin ha mga ipon ko,
Di lang niya tumup kaniya in pag-iman niya subay siya dayahan. Hati niya bang in siya kamiskin di tumubo in pag-iman kaniya. Kaya sumagawa subay siya doon na pagdaya niya. Na yung mga ini mga kanda Abu Bakar As-Siddiq. Dayahan pariha doon niya, dayahan pahadlaw akhirat. Mahita. Sababin sila, in alta yaon halawman nila, tiyatali nila bukon kanila. Sabab kaya ingatan nila, in suko nila, amurain, hipag-inom makan nila. In kaunon nila, iwan sin inumon nila. Iwan sin pami nila, hipagtabon simbaran nila. Ini katan lupas. Di ini marasim manusia paadlaw akhirat. Na, ubos lang sila Allah subhanahu wa ta'ala. Walau afkartuhu la afsadahu dhalik. Bang inipon ko yaon, amin di tumup kanya impag-iman niya subay siya dayahan, ang pakusiyahin ng miskin, majul jana nain, pag-iman niya. Malarak nga impag-iman niya. Sa intumup kanya subay siya pagdaya. Nain niya, to subay mga kanda Abu Bakar As-Siddiq, hinda Abdurrahman ibn Auf, hinda ini Utsman ibn Affan, hinda Umar ibn Al-Khattab. Amo ini mga manusia amin nakalabawin dayaw nila pa Allah subhanahu wa ta'ala iban dayaw nila pa manusia. Wa inna min ibadi man la yusluhu imanuhu illa al-faqr. Aon lang niya bunalbun na tol nga mga ipon ko, di tumup kaniya impag-iman niya subay siya halawm kamiskin. Walau aghnaytuhu la afsadahu dhalik. Aon lang niya dahil nga mga ipon ko, di tumup kaniya in tawari, jumaturoon kaniya in pag-iman marayaw, subay siya kamiskin. Mahita, biyan na mga kanda Abu Hurairah. Bihan, iyang panayaon doon miskin, iyang pananakalando in sandal niya. Sabab, dayahan in jantong nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dayahan in jantong nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dayahan in pag-iman nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. May tiyatayma nila in kamiskin nila yaon. In yaon, daing harida sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila. In yaon, amin tungo, piyatup kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Naranglaw niya piyapagdaya sila, doon haon, na tanto majul jana na sila. Biyakan, Sa'id ibn al-Musayyib, murid dakula sin Abu Hurairah, doon han, habok waktu, piyanaw sin, ini, anak sin Khalifa, in anak niya, maksud piyang asawa. Naroon na yaon, mga katautay manghura na ikaw na, diarahan na sin indigenous na, ini, dahil nga mga kakaya-kayaan bihan, huhulmatan, bukon pila tuong, intamungon, ingkapanyapan katantan, jukup, bihan, na, uusiyad to, laong ini, Sa'id ibn al-Musayyib, ini di kumatay maalong na maksud sin Khalifa, magpangasawa pa anak ko, sin anak niya, sabab na ando kailo, ini anak ko, ini bukon siya biyaksa, amin masadnang. Uno na ba inyo matukan niya, bang siya sumannang na, amin di na siya misan akon magibal, misan in tamungon sulukan pa siya, misan in amin mamaygo siya, aon magpapaygo kaniya, uno na ba inyo matukan niya? Hati niya malawa na yung pag-iman si Mano siya abiyato,
karena umapas na siya palawom sin dunya ini. Amo yan to. Amo ining pag-ianon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di mo pag-iman niya. Bang inyad tuin siya halawom pagdaya sa intumop kaniya doon haamuin in siya halawom sin ini kamiskin. Hati ni kakulang kabos bukon pag-ianong miskin. In siya dayahan in bigi jantong niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna min ibadi man la yasluhu imanuhu illa siha. Aunlong niya rin mga ipon ko, amo hindi jumato in pag-iman humugot doon kaniya, subay sadya siya malasig. Subay sadya siya halawm lasig. Walau amradtuhu la afsadahu dalik. Bang siya datungan masakit, doon haon malarak in pag-iman niya. Mataod sa ni mano siya maghimumungan. May tain ako ini mag-ibadat, magsasambayang. Kataan sin waktu ay ron malipas. Ubus paratungan pa ko sin Allah Ta'ala. Sakit biya na sin mga sakit ini. Na, manghimumungan sin maimumungan pangkal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan. Na, ramikyan. Hasulang niya. Wa inna min ibadi la yasluhu imanuhu illa al-marad. Walau afaituhu la afsadahu dhalik. Aun din nga mga ipon ko, di tumup kaniya in pag-iman niya, at awari umukot in pag-iman niya, subay sadya siya, halawm sakit, ang pahumukot in pag-iman niya. Mahita, in taon na sa sakit ang pag-iman pa Allah Ta'ala, in kabayaan niya, halawm sakit na hadya siya, mahita, sa babuhay roon na bugto simparsugpatan niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaon na hadya nagdidikir, yaon na hadya na si masabot, pakangan-nganan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ring hawakto pa wakto. Hati niya bang siya roon haon, ini halawm biya mga kahayangan na ingkamatauran, yadto maligap na sin pagtaat pa Allah Ta'ala, inalopon nila na amo na magdapa-dapa sin napso nila halawman sin gumiini. Na inyan beta sin Allah Ta'ala, inni udabbiru amra ibadi bi'ilmi bima fi qulubihim inni khabirun basir. Laong sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ako'y nagbabaya. Nagbabaya sin pakaradyaan sin ipon ko. Hapanghati ko bang unin halawm sin bigi jantong nila. Hakiingatan ko unin halawm sin bigi jantong nila. Ati niya misang kau nasakit bang in ikaw ayron bugto in parsugpatan mo pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikaw in sareo-reo manusia. Namisan na isab kau dayahan bang bugto in parsugpatan mo pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waya to kaya lakihan niya. Na alam sin Allah Ta'ala, inni khabirun basir, in ako panday-pandikal sarta, amuin nakajajaga nakarungdong sing kakahinang sin, ipon ko lang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amoy ni mga kataw tayo manguran, yari nakita niyo, pila adlaw rakuman, bulan mulya, bulan Ramadan, misan pa biya di lago simpardusahan na to, pa Allah Ta'ala, misan pa simantok pataas langit, hatat kala na ngayon kita nyo kamaapan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin kamaapan, timayma na kita niyo simpartawakan sin Allah Ta'ala, uno-uno pardaakan niya, yaon kita niyo timututog giminang, wayroon, puason kita niyo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya in sa kaula-ula, wala kita niyo nakahinang dosa. Misan pa yung kaaunan niya sirik, misan pa yung kaaunan niya pagjina, misan pa yung kaaunan niya pag inumalak, misan pa yung kaaunan niya nakapatay tao, hatat kala matan-matan yung pagtawad pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, puason kita niyo sintuhan na to Rabbul Alamin, na mura-murahan in wakto na to miabot na isab, na hawak turo kayong insyaAllah Subhanahu wa Ta'ala, gumanap na isab kita niyo pangadyan, hasupaya ando kailo, in parsugpatan na to ini, tutog dahil ni halaw man sing gumisampay mara na to
pahadarat sinullah subhanahu wa ta'ala, mangumbay na ko kanyang kata na waktu ini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن قولا